Selâm aleyküm, sayğılı teleseyirciler! Cuma künü hayırlı ve mubarek olsun! ATR telekanalında yañı yayınlav mevsimi başlamaqta. Müftiniñ saatı programmasını seyir etesiz. Siz içün studiyada men, Seytumer Seytumerov ve Qırım musulmanları diniy idaresiniñ müftisi Ayder oca Rustemov çalışmaqtamız. Selâm aleyküm, Ayder oca! Aleyküm selâm! Ve bu 40 daqqa devamında biz dinimizde eñ müim mevzularnıñ aqqında subetleşecemiz, eñ aktual adiseler ve vaqialar aqqında laf alıp baracamız, sizni taaciplendirgen suallerge cevaplar berecemiz. Hatırlatam, efirimiz canlı şekilde keçe, yayınımızğa qoşulacaq olsañız, öz ekranlarıñızda körgen telefonlar ile biz ile bağlana bilesiz, hatırlatam, 0 73 419 41 58, bu nomerada Viber de bar, qolaylıq içün onen de biznen bağlana bilesiz. Ve odan ğayrı, Skype'ımız de bar, hatırlatam, atr noqta tv. Ve Ayder oca, bilemiz ki, birinci sentâbr künü böyle millionlarca insanlarğa böyle ilim künü kibi sayıla, çoqusı balaçıqlarımız mektepke qatnamağa başlamaqta, ulu oquv yurtlar oqumağa başlay ve bugünki mevzumız ilim ve bilgi aqqında olacaq. Ve birinci sualim, Ayder oca, din ve bilgi arasında böyle çeşit türlü dinlerge köre zıddiyet, yani protivoreçiyeler, deyler, bar. Misal olaraq, Avropada da üç-dört asır evelsi ilim saiplerini, bilgili adamlarnı ateşte bile yaqa ediler, aytıp, siz dinsiz oldıñız, dinden çıqtıñız dep. Asıl da islâm dini ve ilim, bilgi arasında böyle ziddiyetler barmı, yoqmı? Euzubillâ, bismillâ, vessalâtu vesselâmu alâ Resulillâ. Elbette ki, yoq. Bilemiz ki, Resulullah salâlâhu aleyhi ve sellem Oña vahiy indirilgende, vahiy degenimiz otkroveniye, birinci ayat neden başlandı? İqra bismi rabbikellezî halak. Ey, Muhammed, oqu. Oqu. Yani onıñ içün ilim İslâm dinimizde, kerçek, hakikiy dinimizde birinci yer ala. Fazileti büyüktir. Ve bilemiz ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayttı ki, Peyğamberler, iç bir peyğamber miras qaldırmadı, ne dinar, ne dirhem. O qaldırğanı mirası ilimdir. Ve ulemalar, alimler peyğamberlerniñ mirasçılarıdır. Ve bilemiz ki, Allah subhane teala öz kitabında ayta, Yarfa'ullahü'llezine, Allah subhane teala kimge ilimni bağışladı, olarnı derece-derece yükselte. Ve bilemiz ki, tefekkürde, tefekkür etmek, fikir yürsetmek, aqılnı çalıştırmaq öz-özünden, yani bu amel, bu iş sayıla bilir, areket, bu ibadet sayılır dinimizde. Onıñ içün iç bir zıddiyet yoq, bilakis, yani tam aksine. Asıl da, demek, İslâm dini ve bilgi öyle bağlı olsa, ilim almağa, bilgili olmağa İslâm dini musulmanlarnı nasıl isteklendire, nasıl, bilmeyim, tevsiyeler belki de bile bere? Aytqanım kibi, Allah subhane teala nice ayetlerde öz yaratqan mahlüqatlarını saya, ketire. Çoq ayetler bar bu kontekstte. İnne fi halqis semavati vel ardı, muaqqaq ki, Allahnıñ subhane teala yaratqan köklerde, yerde, zeminde ve ilâhre. Allah subhane teala ayta, yel, bilmem, bulatlar ve ilâhre. Soñra ne dey, ne qayd ete? La ayatin li ulil albab. Ayetler kim fikir yürsete. Yani Allah subhane teala öz qullarını davet ete, isteklendire, teşviq ete. Ey, menim qullarım, tüşüniñiz! Yani menim yaratqan mahlüqatlarnı körüp, menimni azimkârlığımnı añlayacaqsıñız ki, maña iman eteceksiñiz ki. Meselâ, budır. Ya da başqa metinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne ayta? Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. İlim istemek, ilim almaq farzdır er bir musulman içün. Ve bilemiz ki, şer'iy olğan metinlerde, religioznıh tekstah, eger musulman sözü keçse, em erkek, em qadın ifadesine taşıy. Yani tek Demek, erkekler aqaylar ve apaylar arasında böyle diskriminatsiya kibi yoq. Yoqtır. Bunı qayd etmelimiz ayrıca. Asıl da şimdi ana-babalardan soñki vaqıtları eşite bilemiz, balalarımız oqumağa istemey, mektepke barmağa avesligi yoq, derslerden qaça ve ilâhre. Bilgenime köre, siziñ de dört balañız bar, Aydar oca. Asıl da balaçıqlarımızğa bilgi almaq istegini nasıl aşlay bilermiz? Olarnı ne yapayıq da isteklendireyik bilgi almağa, oqumağa, mektep olsun, universitet, institut olsun, ne yapmalımız? Bu meselege men böyle cevap bereyim, er daim, aslında, yeni bir şey ögrenmek, bilmek insannıñ fıtratındandır. Lübopıtstvo, eto instinkt çeloveka. Şimdi bala fıtratından böyle yaratılğan mahlüqtır, er insan kibi, yeni bir şey ögrenmege sever aslında. Demek ki, sualimiz tam aksine çevirmek kerek. Ne yapmalımız ki, bu istegini öldürmeyik? Tamammı? Añladıñmı sen? Yani çünki men bellesem, ana-babalar öldüreler bu isteklerni. Ya, ne etip öldüreler? Nasıl? İşte, meselâ, Bilemiz ki, sistema obrazovaniya, bu tasil sistemları eski tatil sistemlarını deñiştirmek kerek aslında. Aslında, yani bu saada biz çabalaymız, biz kendimiz idare olaraq ya da bizim proyektlerde alsaq, bunı baqsaq. Ve aslında bu pek müim, müim mesele dünya boyunca. Şimdi dünya boyunca alsaq, eñ balaban ve eñ yüksek investitsiya yapılğan şeyler bu tasil, tasil saasında. Onıñ içün Amerikada, bizzat Amerikada böyle trend bar, toplumda olaraq eñ güzel, eñ doğru investitsiya tasilge yapılğan investitsiya. Onıñ içün bu problemlerni nasıl çözme mümkün? Para acımamaq, qıdırmaq böyle yeni, yañı mektepler, qanda yañı programlar var, tasil programları var. Ve, nasıl aytayım, balalıqtan başlap bala ne istegeni añlamaq, onıñ qabiliyeti nedir onı añlamaq ve oña köre belki de bazı hususiy derslerni bermege ve ilâhre. Demek, añlamaq ne onı taaciplendire, misal olaraq, böyle raqamlar, demek, matematika, ya da, misal, böyle Bazı balalar bar, bir şeyler yapmağa seveler, demek, konstruktor böyle şekilde. Bazıları belki de til meselesi taaciplene, çeşit türlü yabancı tiller ögrenmek. Bizde zemaneviy vaqıtta, hususan postsovetskoye prostranstvo alsaq, yani ne ola? Adi bala kitsin mektepke de, mektepte oqusın da, yani galoçka kibi. İşte men baba, men ana, bilmem, keregini yaptım, boynumdan yükü atlattım. Yoq, o doğru degil işte. O iç doğru degil. Onıñ içün bütün dünya çabalay, nasıl bu tasil sistemini yeñiletmek, reforma yapmaq. Meselâ, Finlândiyanı baqsaq, anda yeni reformalar keçtiler. Anda, meselâ, bu klassik şekilinde berilgen maddeler artıq berilmey. Yani, meselâ, tarih mustaqil bölük olaraq, bilmem, fizika mustaqil, yoq. Anda alına, meselâ, tarih boyunca bir adise, meselâ, İkinci Dünya savaşı, onıñ üzerinden, işte, başlaylar onı incelemege, analitika yapmağa. Ve anda em de matematika bilgileri belki alına, em de, bilmem, çeşit türlü saalarından. To est, izuçeniye nauk v prikladnom znaçeniyi. Asıl da şimdi baqsaq, musulmanlarda böyle, nasıl aytayım, bar diniy bilgiler ve bar zemaneviy bilgiler. Diniy demek din aqqında, zemaneviy demek ilâhre, fizika olsun, matematika olsun ve digerler. Bu eki bilgi arasında zıddiyet barmı, farq barmı ya da, nasıl aytayım, nasıl ilimge, diniy ya da zemaneviy bilgilerge üstünlik bermek kerek? Farq bar, diniy ilimler bar, ayat. Ayatqa bağlı bilgiler bar. To est religiozные nauki, svetskiye nauki. Хотя я против такого разделения сейчас. Şimdi diniy bilgiler eki türlü ola bilir. Birisi fardul ayn, yani er bir kişige farz olğan bilgiler. Allahnı subhana teala tanımağa, tevhid. Allah kimdir? Allahnıñ subhana teala sıfatları nedir? Tevhid nedir? İman şartları, İslâm dinimizniñ rükünleri, soñra işte bu rükünlerni yerine nasıl ketirmege, namaz qılmağa, zekât eda etmege, ac eda etmege, bunlar episi fardul ayn, yani er bir kişige bağlı bir şeyler. Onıñ içün er bir kişi bu ilimlerni almaq zorunda, mecburdır, farzdır. Onıñ içün bu ilimler er bir kişi içün üstünlik taşır. Yani er bir insan ögrenmek kerek, nasıl namazını qılacaq, nasıl Allaha subhane teala iman etecek, inanacaq ve ilâhre. Ve fardul kifaya olğan ilimler de bar. Demek, diniñ incelikleri. E, diniñ incelikleri, tefsilâtları ve ilâhre. Bu farz degildir. Musulmanlardan, musulman toplumlardan bir şeerde, bir köyde bazı kişiler o ilimleri alsa, artıq bütün toplum içün farz degildir, çünki eda etildi, farzul kifaye derler ona. Amma svetskiy nauki, toçnıy nauki ya da gumanitarnıy nauki, o başqa bir mesele, o bizge ne bere? Bizge Allaha subhana taalâ dan yahşı ibadet etmege, muvafaqiyetli olmağa, ğalebelerni qazanmağa yardım ete. Asıl da bu ilimler öyle islâm dünyasında öyle çoqlaştı da, daa Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm vefat olğandan soñ eki-üç asır keçmedi de, islâm alemi böyle şeerler bilemiz, Bagdad, Kufa, işte, Kair, olar böyle İspaniya şimdi Andalusiya edi, anda Kordoba, öyle ilim, bilgi böyle şeerleri kibi bütün dünyağa belli edi. Ne sebep oldı da, böyle qısqa vaqıt devamında musulmanlar ve musulmanlarnıñ topraqlarında yaşağan qabileler, işte, develerniñ artından yürgenlerinden, böyle vaziyetten, alçaq vaziyetten tez vaqıtte, bilmeyim, şimdi nasıl böyle ğarp ükümetleri yüksek bilgi dereceleri bar, o vaqıtı musulmanlar da öyle yüksek derecege köterilgen edi. Buna ne sebep oldı? İslâm dinimizniñ ruhunı, ya da başqa türlü aytayıq, İslâm qalbiniñ nabızı, impuls, moşneyşiy impuls. Yani bu impuls qandan kele? Tam İslâm ruhundan kele. İlim almaq, ilim qazanmaq, ilim saibi olmaq ve ilâhre. Onıñ içün öyle oldı. Yani tefekkür ibadettir. Vahiy iqra kelimesinden başlay, oqu kelimesinden başlay. Alla subhane taalâ davet ete, tefekkür etiñiz, tüşüniñiz. Soñra soñ kitabında nice mücizeler bar. Yani Alla subhane taalâ bir şeyler añlata, yani o ayetlerden insanlar başlaylar fikir yürsetip, yürsetip, inkişaflar yapmağa, otkrıtiya delayut, da, kakiye-to opredelönnıye. Bu, sebep budır. Esas sebep budır. Ve elbette ki, bütün dünyada böyle bilgiler tarqalğan vaqıtı bizim tuvğan topraqlarımız, Qırım hanlığınıñ topraqları da artta qalmağan ve bilemiz ki, böyle baqsaq, qonşularğa köre Birinci böyle mektepler, ulu oquv yurtları Qırım hanlığınıñ topraqlarında peyda olıp başlağan ve bir kimsege şimdi sır degildir, bütün böyle Şarqiy Avropada birinci ulu oquv yurtı nerde? Qırım hanlığınıñ paytahtında Bahçesarayda Zıncırlı medresede peyda olğan ve tek bir qaç on yıllardan soñ böyle Ukrainanıñ topraqlarında Ostrojska akademiya açılğan. Amma birinci Bahçesarayda. Ve keliñiz, bizim azırlağan video levhada baqayıq, Zıncırlı medrese kim qurğan ve nasıl emiyeti bar edi, keliñiz onı seyir eteyik. Halqımızda ilimge, oquvğa büyük emiyet berile. Bu, elbet, bizim dinimiznen bağlıdır. Ve hanlıq devirinde, 1500 senesi, Mengilgeray han tarafından Qırımda ve Kavkazda büyük emiyeti olğan Zıncırlı medrese bunı isbatlay bile. Mengilgeray han boş vaqıt tapqanda şu qurucılığında özü de qatnaşqan. Bu ilim ocağında yaşlar oquğan, yani gençler. Er bir talebege individual, yani ocalar şu sohtalarğa ayrı diqqat ayırğanlar, qabiliyetlerine köre. Ve arifmetika, yani esap, tillerden arap tili, eski osman tili, Rusiye Qırımnı zapt etkenden soñ rus tilini ögrengenler, mında oquğan yaşlarğa sohta dey ekenler, sohtalar. Ondan ğayrı tarih, cografiya, bir soyları yazalar, astronomiya ve ilâhri, kalligrafiya, ritorika, estetika, bu fenlerni mında oqutqanlar. Misal içün, bular nasıl fenlerni keçkenlerini oquğanları aqqında olarnı soñra ocalar çıqqan bu ocaqdan, ilim ocağından, qadıler çıqqan, şairler, kalligraflar ve ilâhri. Bu oquv yurtunda zenginlerniñ, yani bey mırzalarnıñ balalarından da ğayrı, adiy insanlarnı, köylülerni, esnafçılarnı, fuqarelerniñ de balaları oquy bile ediler. Olarğa yardımnı çoqusı cemaat yardım ete edi, yani cemaattan ve vaquf tarafından olar yardım ala ediler ve oquvnı devam etkenden soñ ayırımları Mekkege, Medinege, İstanbulğa ve diger musulman dünyasına diger oquv yurtlarına barıp oquy ediler ve musulman ümmetine hızmet ete ediler. Bu oquv yurtı 420 yıl işledi ve 1920 senesi sovetler, yani şuralar kelgeninden soñ qapatılğan edi. Bizim halqımıznı 1944 senesi sürgün etkenden soñ bu yerde, medrese olğan yerde ve onıñ etrafında psixonevrolodik internat, yani hastahane yerleşken edi. 2000 senesiniñ başlarınacıq bu hastahane mında çalıştı ve soñra halqımıznıñ areketini neticesinde bu yerde 2006, 2009 senesi Zıncırlı medreseni restavratsiya yapmağa Türkiyeden kelgen din qardaşlarımız yardım etken edi. Bugünki künde medrese restavratsiya olsa da, restavratsiyadan keçken olsa da, hor bir alda. Anda turistlerni alıp kelmeyler. Mına adiy bir insan da Bağsaray sakinlerine kirip, kirmege de para talap eteler. Yani yüz grivna, 100 kümüş bilet. Çoq laflar olğan edi, bugünki künde şu aytılğan laflar episi boş olıp çıqtı. Zıncırlı medresede bir kimse oqumay, o qapalı tura ve ayrı turistlerni de ketirmeyler bugünki künde. Mına böyle alda bugünki künde Mengilgeray tarafından, bizim ecdatlarımız tarafından yapılğan medrese. İşte, sayğılı teleseyirciler, ocam, seyir etkenimizge köre, böyle taacipli aqlar eşittim. Siz şimdi aytqanıñız kibi, Zıncırlı metresede de böyle tasil meselesi şimdiki mekteplerge baqsaq ğayrı eken. Demek, siz aytqanıñız kibi, o vaqıt talebelerni ögretkenler. Böyle ulu bilgi yurtlarını yañıdan nasıl olarnı işte qurıp, kelecek nesillerimizge böyle yüksek-yüksek bilgilerni bereyik? Qırımnı azat etsek, yapa bilirik onı. Amma şimdilik de kelecek nesillerni azırlatmaq kerek. Nasıl? Zakatav rukava, alasıñ, başlaysıñ, Bismillâ dep, ğayret kösteresiñ. Bismillâ degen yolunda Allağa, Allah yolunda tüşken insan qalmaz, inşalla. Ve şimdi, şimdilik, meselâ, Ukraina esasında alsaq, Ukrainada reformalar keçti, bilemiz, tasil saasında litsenziyanı almaq qolaydır. Evelden çoq zordur, zor edi mesele, amma şimdi qolay. Em de diniy bile teşkilâtlarnıñ aqqı bar böyle bir tasil. Neme. Asıl da Enver ağamızdan şimdi eşittim ki, bu Zıncırlı medrese türk din qardaşlarımız üç yıl devamında onı böyle viraneden yañıdan qurıp çıqardılar, böyle gül kibi yaptılar. Amma işğalciler şimdi onı qapatıp qoydılar. Ne ekskursiya alıp bara ekenler şimdi Bağçasarayda anda, siz nasıl tüşünesiz? Demek, böyle ulu yurtı, oquv yurtlarını böyle işte cemaattan saqlamaq isteylermi? Ne içün öyle yapalım? Elbette ki, maqsatları belli. Bizim miraslarımıznı, bizim olğan simvollarımıznı yavaştan-yavaştan dünyaña, yani böyle açıqça, aşkâr şekilde belli ettirmeyip öldürmek. Çünki 21-nci asırda böyle açıqtan onı yapa, yapa bilmeyler. Er bir şey, cenk bile olsa, gibrid şeklinde ola, diskriminatsiya olsa, gibrid şekilinde ola, maqsatları belli. Evelden kütüphaneleri yaqqan olsalar, şimdi böyle işte vaziyette qaldıralar. Bilemiz ki, tarih boyunca Noman Çelebicihan aynı meseleden oğraşqan edi. Aynı işte din mekteplerini, medreselerini reforma yapmaq içün ne qadar çabaladı. Yani 100 yıl önce aynı problemnen oğraşa edi. Ve 100 yıl keçti, biz aynı problemler oğraşamız. Ve bu problemlerni çözmelimiz ki, ve devletimizni ğayrıdan tiklemelimiz ki, bu problemni tam olaraq kökünden, tamırdan kesmek içün. Ve bilgenimizge köre, böyle quvançlı haber, Ayder oca, bu aftası Qırım musulmanları diniy idaresiniñ platformasında, bilemiz, keçken yıl açılğan edi bala bağçası, Alif Kids Club böyle, şimdi ise Alif School degen mektep açıldı. Asıl da bu mektep aqqında ne ayta bilirsiz ve nasıl anda balaçıqlarğa tasil bermekte niyetlendiñiz? Bu tam bizim platformamızda olğan şey degil, bu birinciden, bu içtimaiy platformalarda qurulğan şeyler, amma biz din, yani din teşkilâtı olaraq, elbette ki, anda iştirak etemiz ve etecekmiz. İnşallah, ümüt etemiz ki, bu yañı bir şey olacaq. Yañı sistem, bilingvi olacaq, bilingvistika. Demek, balaçıqlar birinci sınıftan eki til ögrenecek. Eki tili, eñ azından ingliz tili, ukraina tili. Belki qırımtatar tilini de qoşarıq, Allah qısmet etse, inşallah. Bu başlanğıç. Ve anda işte Oksford programmaları qullanacamız, olğan işte kitaplarnı, çünki bu maddeler, kitaplar almağa satın almağa mümkün ve qullanmağa mümkün. İşte biz bunı satın alıp qullanacamız, Allah qısmet etse. Elbette ki, balaçıqlarnıñ imkânı olacaq din, din edep olsun, din ibadetleri olsun, yaşamağa anda. Çünki bizim binamızda, bizim tutqan binamızda, işte bizim duvarlarımızda Ve ocalar, elbette ki, dress kodları da uyğun olacaq, em de ocalar da musulman olacaq. Şimdilik, belki de, büyüsek, işte, svetskiy nauki, işte, olar içün ğayrımusulmanlar da ola bilir, sıqıntı degil. Amma birinci sınıf açıldı, tek birinci sınıf açıldı. İşte, birinci sınıftan eñ azından üçünci sınıfqa qadar ne müimdir, esas olaraq müimdir, esas bilgiden bergende er bir balağa diniy qıymetlerni aşlamağa. Bu müimdir. İnşallah bu, bu ğayege irişecemiz. Allah yardımcı olsun. Böyle seyir etem ki, progress körüne. Er vaqıt yañı projetler açıla, Allağa şükür, başlandı, işte, bala bağçasından mektep oldı. Ve olğan müim noqta, Memet Şevketoviç, Alla razı olsun, bizge destekçi olacaq. Bilemiz ki, Kangiyev Memet Şevketoviç endi balaban tecrübesi bar. Yani 45 mektep açıldı, onı açılışqa da davet ettik, onı ilân etti. İşte, o da yardımcı olacaq, işte, ocalarımıznı inkişaf ettirmek içün. İşte, olarğa ayrıca treninglerni bermege. İşte, metodikalarnı yañılatmaq içün, belki deñiştirmek içün, daa yahşı etmek içün ilâhre. Ve kelecek rubrikamızğa keçemiz, sayğılı teleseyirciler. Bu rubrikanı aynı siz içün biz yaptıq ve, inşalla, er yayın olacaq. Bu Sual ve cevap rubrikası. Bilemiz ki, hayatımızda pek çoq sualler peyda ola. O suallerni Suallerge cevaplarnı tapmağa müimdir. Ne içün? Çünki eger de tapmasaq, nasıl yaşağanımıznı bilmeycemiz. Ve bugünki bazı bir sualler toplandı, olarğa ocamız cevapnı berecek. Ve hatırlatam, eger de siz şimdi bizni canlı bağda baqsañız, ekranlarıñızda körgen telefonlar ile biznen bağlana bilirsiz, 0 73 419 41 58 bağlanıñız, hoş sefağa hoş oluñız yayınımızğa. Sualiñiz olsa, sualiñizni beriñiz, eger de aytacaq fikirleriñiz olsa, buyurıñ, sizni de diñlerik. Ve birinci sualimiz, bu böyle sual mektepnen bağlı. Bilemiz ki, mektepte evel-ezelden adet öyle bar edi, oqumağa sevgenler ve oqumağa sevmegenler. Ve böyle sual açıqlamaq ister edim. Bazı bilemiz, böyle vaqialar bar, ne vaqıt talebeler bir-birinden yazıp ala, yani rusça aytsaq, spisıvayt. Endi böyle sual peyda oldı, böyle insan yapsa, misal, oca vazife berdi, bala onı özü tapşırıp olamay, birisinden sızdırıp aldı, yazıp aldı. Endi bu bala, endi yahşı bu bala olsa, olar daa günahsılar, ya ulu universitetler olsun, endi mükellef adamlar oquğan yerde böyle şeyler yapılsa, bu yalan olaraq sayılamı, yoqmı, asılda nasıl dinimiz baqa böyle şeyge? E, aktual mesele aslında da. Cevabı da aşkârdır. Böyle yapmaq dinimizge köre aramdır. Çünki emanetsizlik, yani hıyanetlik sayılır. Yani bazı insanlar tam aksine aytalar, sen ne maña yardım etmeysiñ, men ilim isteyim de, ver ki, men senden ilim alayım, deyler de. Amma bu, elbette ki, işte, iskajonnaya ponimaniye, yañlış bir Demek, yazıp almaq, spisıvat dinimizde yasaq. Yasaq, elbette ki, yasaq. Çünki bu sınavdır, bu imtiandır. Bu, işte, baqmaq, kontrol etmek içün yapılğan bir event, sobıtiye. Onıñ içün, işte, hiyanetlik sayılır, elbette ki. Ve böyle sual keldi bizge, Ayder oca, bizim seyircilerimizden. Böyle mesele bar, bazı aqaylar horantalarında apaylarına, qadınlarına çalışmağa qail etmeyler, izin bermeyler. Asıl da aqaynıñ böyle şeyge aqı barmı, yoqmı, böyle sual. Aslında qadın aqayğa çıqsa, aqay sözü er daim üstündedir. Eger aqay yasaqlasa, evde oturacaqsıñ diye öyle olacaqtır. Amma onıñ içün, meselâ, men müfti olaraq, nikâh keleler de maña oqumağa, men er daim añlatam, deyim, mına men sizni tanıyım, qadınğa, ve tanıyım bu kişini, erkekke. Men bileyim ki, bu erkek sert, sert adam, bilem onı. Ve sizni bilem, siz aktivsiñiz, qadın olaraq. Çünki bu, yani, yaşayış. Yarın bir kün kelecek ki, siz evde oturıp sıqılacaqsıñız, amma aqay sizge izin bermeyecek. Baqıñız, daa nikâh qılınmadı. Tüşüniñiz. E, tüşüniñiz. Eger isteseñiz, aqqıñız bar, şart olaraq nikâhnamege onı qayd etmege. Ve men sizge tavsiye etem, bunı qayd etmege. Eger siz nikâhnamege bu şartını qoşsañız, Artıq siz imayet altındasıñız. Şeriat, yani sizniñ aqlarını qoruyacaq. Çünki nikâhname bu aslında bir añlaşmadır, dogovor. Ne şartlar anda qoyulsa, ne şartlar anda yazılsa, qayd etilse, artıq o şartlar bu erkek içün bu nikâhnamege köre, yani olarnı eda etmege, riayet etmege farzdır. Onı etmese, aram yapa, dinimizge qarşı, şeriatqa qarşı çıqa. Yani Bu demek, böyle çare kim daa evlenmedi, amma Islamskoye pravo imенно tak stroyitsya. Onıñ içün, işte onıñ içün baqıñız, er bir qız, qadın erkekke çıqqanda, onıñ uquqlarını qorumaq içün veli bar. Opekun deyler. Opekun, e. Opekun должен отстаивать ее права, защищать права. И важно, чтобы он отстаивал их изначально. Ve daa böyle sual keldi, keçken yıldan başlap müftiyat tarafından ümrege yollanılğan edi adamlar, amma bilemiz ki, karantin şaraitlerinden bu mesele toqtağan edi. Bu mesele ne vaqıt yañıdan çalışacaq ve yañı gruppalarnı yollaycaqsızmı ya da yoq? Böyle sual. Şimdiye qadar vaziyet öyle ki, Saudiya Arabistan açmadı sıñırlarını. Tek, işte, laf yürsetile, ana yarın açılacaq, ana burskün açılacaq, ana bilmem Saudiya devleti böyle, böyle, böyle areketler ete koronavirusnen yeñmek içün, amma koronavirus kene de yayınlana, vuqu olan adiseler böyle ve ilâhre. Tek qonuşmalar. Şimdiye qadar tam net olaraq bir şey aytmağa yoqtır bir şey. Amma açılır, açılmaz, elbette ki, ilân etilir o, de belli olacaq. Demek, nasıl bu mesele çezilir, Qırım musulmanları diniy idaresiniñ tarafından ilân olur. Sayğılı cemaat, ümrege yol açıldı, keliñiz. İnşallah. Alla bersin de. Ve, sayğılı teleseyirciler, üçünci blokumızğa keçemiz. Bu yayınımızda üçünci blokumız müim adiseler. Bilemiz ki, ayatımızda er kün böyle müim şeyler olıp keçe ve çoq böyle adiseler arasında böyle müim soylarnıñ aqqında Müfti beynen de subetleşmek ister edim ve birinci adiseni neni hatırlatmaq ister edim. Yazıqlar olsun ki, bu afta da tintüvsiz Qırımda başlanmadı. Bazartersi dört qorantağa kene de kirdiler, olarnı evlerin tintip, işte, yaqaladılar bizim vatandaşlarımıznı. Şimdi ise olarnı sanki dersiñ çaqmamalıqnen qabaatlaylar, rusça aytsaq, nedonositelstvo. Demek, olar, sanki dersiñ, bilgenler, bazı bir felânça Suriyede işte İslâm devleti tarafdarı olıp sevaşta bulunğan, olar sanki onı ruslarğa aytmağanlar, çaqmağanlar dep. Amma bu meselege bu yañı köremiz, böyle basqı başladı yañı taraftan. Siz müfti olaraq nasıl baqasız? İşğal devam ete, mucadele devam ete. Elbette ki, olar da devam etecek, bu siyasetke bağlı, öz menfaatlarını qazandırmaq içün, olğan işte Ukraina ükümetten, bilmem, dialoglar qurmaq içün, bunı qullanmaq içün, bunıñ içün basqılar devam etecek. Ve buna azır olmaq kerekmiz, bu zulümdir ve inşallah, işte bu zulümge sabır etken ve mucadele etken arqadaşlarımız, elbette ki, kelecek qahramanlarımızdır. Olar bizni mında ruhlandıra, elbette ki, böyle beraberlikte, inşallah. Olar anda bu vaziyette, biz ise mında bu vaziyette, amma er daim bir vucut bir-birimizni is etip, devam etmek kerekmiz mucadelemizge. Bir kün böyle boş-boş keçmemeli. Er bir qırımtatar kişi, men er daim aytam, tüşünmeli, ne yaptım ki, men bu yolda. Eger bir künde bir şey yapmadı, demek ki, suçlu. Ve siz aytqanıñız kibi, olar anda olıp bizni ğururlandıra. Ve bu aqta ekinci mevzuğa keçmek ister edim. Rostov-na-Donu o künü, bazartersi künü, Üç yıldan ziyade devam etken tahqiqat, işte böyle şaraitlerinden soñ tahqiqatçılar sekiz bizim vatandaşlarımızğa, Bağçasaray şeeriniñ sakinlerine umumen 147 yıl apis cezası istedi. Hatırlatam, bu sekiz adamğa, demek, on beş yıldan 21 yılğa qadar tahqiqatçılar isteyler apis maddesini. Apis, böyle apishaneye taşlamasını. Ve bu aqta bunı eşitken bizim bu vatandaşlarımız, bağçasaraylılar, Olarnıñ arasında Server Mustafayev halqımızğa böyle çıqışnen çıqtı. Keliñiz onıñ sözlerini diñleyik. Kerçekten de, yüreklerimiz bizni raat ve bu raatlıqnı cemaatımızğa bildirmege istey. Bizge adlandırğan ve bermege istegen sroklar, olar ne qadar balaban olmasa da, bizlerni olar qorqızmaz ve qorqızmay. Sizlerni de qorqızmasın. Evelleri keçti halqımız bu böyle haqsızlıqtan. Bugün de keçerik. Qollarımıznı ep tükürmeyip, ögümizdeki qoyulğan maqsatlarnı mutlaqa tapayıq, yerine ketireyik ve inşallah ğalebelerni, zaferni beraberlikte azat olunğan Qırımda körüşeyik. Alla razı olsun, cemaat, bütün, bütün yıllar devamında bizlerge destek bergeniñizge, halqımıznı, qorantalarımıznı qaldırmağanıñızğa. Alla razı olsun. Sağ oluñız. Cemaatımızğa çoq teşekkürler ve haberiñiz olsun, sizlerniñ küreşiñiz bizlerni ğururlandıra. Bizim ise boysunmayıp turğanımız, inşallah, ümüt etemiz, sizlerni de ruhlandırır, qaldırmamağa. Çoqusı ketti, azı qaldı. Zafer yaqın keldi, inşallah. Allah razı olsun, sayğılı cemaatımız. İşte, Server qardaşımız aytqanı kibi, siziñ küreşiñiz bizni ğururlandıra, dey ve bizim boysunmağan, boysunmağanımız böyle alımız siziñ de ğururlandırsın ve ruh bersin, dep ayttı Server qardaşımız. Asıl da siz nasıl tüşünesiz, baqıñız, bu sekiz insanğa şimdi bu cinayetçiler, zalimler oturğan yerlerinde 21 yılğa qadar apis cezasını böyle tayaqnen şimdi qazanarsız dey. Amma bizim vatandaşlarımız, bizim din qardaşlarımız baqıñız olarnıñ betlerine küleler. Ve asıl da bilmeyim, şimdi böyle adiy bir insanğa, dinsiz ya da imansız insanğa böyle aytsalar, seni 21 yılğa apiske qapacaqlar, onıñ sıfatına baqar edim, amma olarğa ne taqat bere siziñce? İman, tek iman ve yani böyle büyük, teren aq, aqiqat yolunda duyğu, tek böyle bir cesaret bağışlar. Ve men de aytam işte, mında oturıp, mına Server arqadaşımızğa, siziñ sözleriñiz bizni ruhlandıra. Elhamdülillah. Ve bir daqiqamız qaldı, Ayder ocam, bizim vatandaşlarımızğa, olarnıñ qorantalarına bu aqta ne tiler ediñiz? Ümütimizni kesmemek kerekmiz, birinciden, çünki ümütsizlik bu musulmanğa iç lâyıq olğan vasıf degildir. Ve ekinciden, işte, çabalamaq, ğayret köstermek, fikir yürsetmek. Çünki, yani, iç tüşünmemek kerekmiz, biz zayıfmız, iç çarelerimiz yoq mucadele etmege. Çareler er daim bar, dünya deñişe, er şey gibrid şekilinde keçe. Onıñ içün küreşimizni, mucadelemizni devam etmege, atta silâhımız bile olmasa, imkân er daim bar, tüşünmek kerek. Onıñ içün bu niyetten yaşañız, bu niyetten, işte. Ve er insan tüşünsin, bu umumiy davamızda ne yapa bilemiz? Men şahsiy mında Nasıl destegimi köstere bilemiz? Eger de böyle fikirlernen yaşasaq, men bellesem, nasıl ağırlıqlar ögümizde olsa da, biz olarnıñ episini keçermiz ve ğalebe bizim olur. Çoq sağ oluñız, Ayder ocam. Sayğılı teleseyirciler, hatırlatam, bu 40 daqqa devamında men, Seytumer Seytumerov ve Qırım musulmanları diniy idaresiniñ müftisi Ayder oca Rustemov Müftiniñ saatı programmasında siz içün Çıqışta bulundıq ve hatırlatam kene de, bu yayınımız siz içün ve siziñ problemleriñizni, siziñ sualleriñizni, siziñ istekleriñiz içün. Onıñ içün bağlanıñız, sualleriñizni evelsi kösterilgen telefon nomerasınen ya da şahsiy menim Facebookime yaza bilirsiz. Olarnı kelecek yayında endi qısmet olsa muzakere etermiz. Kene de cuma künüñiz hayırlı ve mubarek olsun. Eyiliklerde körüşeyik.